Rongkhon Bey arong atovar, kehut inglong tovar ahut chenglo. Te dak pen vangbom vangbom pen pini an 19 tarik anlo. Itum ni throksi an hut ponlo. Lasi joso kehut along ning nangpathedun atum do-an aphan kachoro pajirlo. Kachoro alamthe lapu henlo je BDC chairman keduk kelak kesung atum aphan nang-arjap dunkluk klemvoi damvoi pu pen nephan ning nangpathedun pen 30,000 an atangka pen non ko klembom mo, mo dorde phuphe sitame nangpidunbompo pu ajoine. Jala sitame kaike keduk kesung along arjap dunkluk alangliphan choningri dam ateng pen nangpaplengpi apot choro parlo. Lapen te langhin MAC Dilip Mohan Khaklari sitame, jala sitame ning nangpathedunlo. Jala ning nangpathedun abang ta lapu henlo, un an klem un damnon, do-an ke nangcherap nangchetudunpo, ko-an ma nangtum keklem un, sitame klemnon, sitame un an pen nangcherap nangchetudunpo pu ajoine si netum klemlo. Lapen Howraghat kedamtang MLA Dorsing Ronghang along sitame choningri damlo. Jala along choningri dam ateng pen jala sitame nangthanlo, nangning hang an, ko-an ma keklem un, sa klemnon, tangka poisa abang ke un an pen sitame nangbor-idunpo pu ajoine pen neta un an pen klem damlo. Kedamtang tarik 10 pen pini an tarik 19 an nangle-etlo. Pini an ke nelitum kangtonpo pu asonsi kamathalo. Ha netum kedo along an, bam an, kove buklon kacho-e chosom along an ke non nini an notangte, jo dak rit jai bam khat kedo along an lengthot pusi rat pen kamathalo. Lapen te kemangpon la-ansi mangpon chot pusi mathalo. Lapen te netum rit jai an pachikom-etji pulotangte inglong dangra pen chenglok purnat adak ding ola, jo aphan abi anlo netum asor havar an ke dak hoitu ko-an ke helo abang ke netum un-edet tahaiji, lapen ke helo an mangpon-i pute kedamtang arni ta ne thanlo 50 kilometers an doji, sitame non abang netum 6 kilometers an abang ke plengpon-etlo pusi kachematha ponlo. La-ansi neli lamthe ri dikcheklo. Abang ke gari cheleng un plot apo ma ladak nanglitum jut? Cheleng unpo. Pen hadak nelitum kedo along abang ke non tom lo pen gitu. Hadak kuti do, kuwe do, kuti do, pambe do, kesaring do, kalau dak pam do, do. Tapi non ni tom, lo ke nelitum gitu. Lasi VDC chairman aphan nelitum choningrilo, un an ke nangrap supak isi. Ni aplong ke nang choningri pachikrim. Dilip Mohan Khaklari aphan ta along aphan ta choningrilo, nangrap tu ko ana. Nelitum keduk kesung keduk pen non nangrap tang asar pasi. Ako nangrap ta, lan pamang bang nangrap ta, choningri pachikrim. Ada. Hai, hai, so nang. La non abang ke lake Lokhon Bey arong havar si klemlo, lasi ladak rong asar lapen rong isi nangcherapdun do ma ladak? Do. La nelitum rong isi la klem kedam ante. Rong isi la he. Nelitum cherap betul pen sigi kepan. Ini ne tovar sarvi kelang. Ante nelitum a-risk lo. Lasi la sarong ha, sarong si rong hang si alangli vanlo, alangliphan ta choro le. Alangli si kethe keding along ta nangchingkipilo, nelitum ta ning tangsa pen jakong cherapdun. Vanlo melo, chorolo, lasi hala akehai atum aphan ta chorolo, ako nangrap tikha. Non ni thom lo pen nelitum kedo adim dopo. Mo hala dak nelitum kue duki karke theklongle, theklongji. Mo lason dak karke ako nangpaklang pulote, nangtum bisa tong ke. Ke klem kedam along.